Pamiarsa, rekrutmen calon aparatur sipil negara, CASN, warsané mangkin rauh saking CPNS miwah pegawai pemerintah dengan perjanjian kerja P3K sané karencanayang kamargiang ping tiga. Paletan kapertama kabungkah ring bulan Mei sané jagi rauh. Pemerintah Kota Denpasar taler sampun ngajuang 4.000 formasi P3K ring warsané mangkin. Kepala BKPSDM Kota Denpasar I Wayan Sudiana matutang yéning warsané mangkin Kota Denpasar wantah ngajuang usulan P3K. Paiketan dané durung ngepahang soroh formasi sané kaajuang. Instansi pemerintah kaaptiang ngirim usulan kantos tanggal 31 Januari warsa 2024. Sadurung ngajuang usulan, paiketan dané sampun nglaksanayang bimbingan teknis persiapan pengadaan ASN antuk ambaralaya ring pangawit Januariné lintang. Bimtek inucap wantah matetujon nyikiang pikayunan indik kebijakan perencanaan kebutuhan ASN warsa 2024. Selanturnyané ring pengusulan formasi puniki raris kakirim ka Kementerian Pan RB nglintangin aplikasi formasi elektronik e-formasi. Sakadi kauningin ring warsané lintang, Kota Denpasar molihang formasi P3K 1.299, sané kakepah dados tetiga kategori, inggih punika tenaga fungsional teknis, tenaga kesehatan miwah tenaga guru. Tenaga fungsional teknis wantah 105, tenaga kesehatan 300 formasi, miwah tenaga guru 594 formasi. Widya Stuti, Bisnis Bali, nguningayang.